құрметті өнер серқау, біз Тұран этнофольклорлық ансамблі сіздерді қазақ музыка өнерінің бай мұрасымен таныстырамыз. Тылсым дыбыстардан сиқырлы үн шығарып, өлдеген үннен саз құрап, құдіретті қазақ музыкасын әлемнің 70-ден астам мемлекетінде 600-ден астам жеке концерттерін берген. Ендігі концертіміз санитарлық тосқауылдар, мәдениеттер ынтымақтастығына кедергі емес ұранымен Франциядағы Қазақстандық күз атты мәдени жоба аясында өтеді. Бүгінгі концертте төл өнерді насихаттап жүрген ансамбльдің шығармашылығын тамашалап, ұлттық өнерімен сусындаңыздар. Шейх Коннесендар, бұл ансамбль этнофольклоры Туран, ву ферун декурит лориш эритаж де ла мюзик казах. L'ensemble a donné plus de 600 concerts dans plus de 60 10 pays du monde à partir de son enchanteur d'une voix mystérieuse. Notre prochain concert se tiendra dans le cadre du projet culturel Autumn Kazakhstanais en France, sous le slogan « Les barrières sanitaires n'entravent pas la coopération des cultures ». Күйдің күйі қоспасар.
шығармасын бізге қазір Астана балет театрының әртістері орындап берейін деп отыр. Қазір енді қабыл алыңыздар. Кетпұғаның күйі, ақсақ құлан домбыра туралы аңыз қабыл алғайсыздар.
Әкім Олының өлімін естіртсе Көмейіне қорғасын Қабылыңыздар Тұранның ор текке шығармасы. Thank you.
Ой! Келесі орындалатын шығарма «Толғау», авторы Ақтота Райымқұлова. Бұны біз қазір «Абай толғауы» деп сіздердің назарларыңызға ұсынбақшымыз. Қабыл алыңыздар. Келтір бай. Әбірің ұшы. Thank you.
жалғыз қалған адам, адамның өлгені. Қапашылықтың бәрі соның басында. Дүниеде жаман да көпті, жақсы да, ермекті көпті. Бастапқыға кім шыдай, соңғыға кім азбай. Үмітін үзбек, қайратсыздық. Дүниеде еш нәрседе баяны жоқ екені рас. Жамандықта қайдан баяндап қалады дейсің. Қары қалың қатты қыстың артынан, көгі қалың көлі мол, жақсы жас келмеушімет. Келесі орындалатын шығармамыз бұл «Бүркіт» деп аталады. Асол берем. Сырласу, қабыл алыңыздар.
құрмет көрмендер, Дәулеткерейдің күйі көрігілі. Қабыл алыңыздар. Thank you.
Билейміз, ән айтамыз, күй тартамыз. Қабыл алыңыздар. Мақатаев пен Махамбет Өтемісұлының сөзіне жазылған ұжымның алғашқы композицияларының бірі қазақ елі орындайтын Тұран этнофольклорлық ансамблі. Қабыл алыңыздар.
батырлар дүбірлеп өткен жер, тұлбарлар дүрілдеп төккен дер, ғашықтар бір-бірін өткен жер. Сарылып сал сер кеткен жер, басып ескеп топырағын, тағзым жасамай өтпеңдер. Мына өлке, мына аймақ болмаңда, құлшылық етемін тұрғанға, құлшылық етемін құмдарға, тағзым жасаймын қырларға. Шүкірлік етемін қашанда, осы бір отанда тұрғанға, жазы бар жалмен жандырған, қысы бар аязға қардырған, көктемі балауса балдырған, ал күзі алтын күн. Ақырман, ақтаннен ақ нөсер жаудырған, күреңнан жаңалған тандырдан, көлденен көлбеген көкжие, қыранның қанатын талдырған, пай, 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 киелін еткен жер. Ер Тұран туындысын назарларыңызға ұсынамыз, қабыл алыңыздар.
Шамалы, сес қайда, көңбі өтіп, үш қайда, дала. Шерпілеген олым қайда, жел бірек.